Malawi Today. Pamene Amalawi akubwera kuchokera mdziko la South Africa, enanso akukwera mabasi nkumapita mdziko lomweli la South Africa. Kodi pamenepa zikuyenda bwanji? Koma nkhani yonse yalongosoledwa mu program imeneyi kuti zikukhala bwanji kwenikweni. Angapo apitawa takhala tikumva malipoti a ziwawa zimene zikuchitika mdziko la South Africa, makamaka zomwenso zikukhudza zomwe zikupanga target, ndigwiritse mawu amenewo mchingerezi, anthu ochokera m'mayiko ena amene akukhala mdziko la South Africa. Tinaona ndithu nzika za dziko limeneli zakhala ndithu zikuuza alendo mdziko limeneli kuti abwerere mmakwawo, ndipo gulu lina la anthu limene lakhudzidwa ndi zimenezi ndi Amalawi, makamakaso pa zipolowe zomwe zinachitika mchigawo chija cha Western Cape, kumene tinamva malipoti ndithu kuti nzika ziwiri za dziko la Zimbabwe, za Mozambique makamaka, zinaphedwa kumeneku. Amalawi ena mpaka anachoka nyumba zawo ndikumakabisala kumalo ena kufuna kuteteza miyoyo yawo komanso katundu. Ndi boma linatengapo chidwi ndikupanga madongosolo kuti Amalawi amenewa abwerere kuno ku Malawi. Komano nkhani yayikulu siyongoti Amalawi akubwerera ku Malawi, komano ndionera kuti nkhani zimene za xenophobia, pa Chingerezi amatero, zakhala zikuchitika kwa nthawi yayitali mdziko la South Africa. Aka sikoyamba, ndiponso sikoyamba kuona boma likuthamangathamanga kupeza ti ndalama, iyayi, mabasi tikanyamule Amalawi abwerere kuno kumudzi. Komano pakutha pa nthawi so tikumaonanso mabasi ena akunyamula Amalawi nabwerera ku South Africa. Ndiye tsiku la lero makamaka nkhani yayikulu ndiyoti kodi boma lipitirire kugwira ntchito imeneyi, kumathamanga nalipulumutsa Amalawi amene mwina akukhudzidwa ndi nkhani zimenezi zochitiridwa ziwawa chifukwa kuti ndi alendo mdziko la South Africa, pamene tikuonanso kuti 150 akubwera? Mwina Innocent, unali ku stadium apa, patikunena kuti abwera, sitikudziwa kuti afika kapena abwera kale, chifukwa timayembekezera malingana ndi ma communication akuboma, amanena ndithu kuti akhale akufika mwina mbandakucha wa lero ngati usali dzulo. Koma tisanapiteno kwa ena, chifukwa mpulogalamu yathu ya lero tikuyembekezeka ngati tingachite mwayi, tikhala ndithu ndi mtsogoleri wa gulu limeneli lochokera ku South Africa, Aswazi Black, amene ali wapampando wa gulu limeneli. Timayembekezeranso kuti tikhalenso ndi mbali ya boma, tione kuti mkatikati mwa pulogalamu ziyenda motani. Komanso tili ndi Robert Mkwezalamba amene amayankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana za umoyo, koma zokhudza moyo wa anthu komanso nkhani za ntchito, amenenso akhale ali muno. Koma sokhawonso, tikhalenso ndithu palaini ndi atolankhani athu amene akhale akucheza ndi Amalawi. Tili ndi Yohane Simon, Innocent Chunga komanso Bernard Muhone amene akhale kucheza ndi Amalawi kuti timvenso kuchokera kwa Amalawi pa nkhani zimenezi, kuti kodi dziko la Malawi likuyenera kumatumizabe mabasi okatenga anthu amenewa ku mayiko ena, komanso mwina pomwe anthu akabwera kuno amakhala akubwerera, ndi zina zotero. Tisanafike kumene koko, Innocent, mwina nkhani imeneyi wayitsata motani? Ndinene kuti dzulo mabasi amenewa anali atanyamuka and mabasi amene anyamula anthu 150, koma dzulo nthawi imene ndimachoka malo amene atafikire ku stadium, cha usiku, anali asanafike mabasi amenewa. Koma kanthawi kena titayankhulana ndi anthu ena anati anali akudutsa pa Nyamapanda border, so tili ndi chikhulupiriro kuti mwina pakadali pano akhoza kukhala akufika kapena afika anytime from now anthu 150 amenewa. Nkhani imene mwina tikukamba kwambiri ndi nkhani yokhudza maganizo amene anthu akupereka, maganizo osiyanasiyana. Anthu ena akufotokoza kuti ayi, mwina boma lisiye kumatumiza kaya basi ka kuti mwina apulumutse anthu kuchokera mdziko la South Africa, chifukwa chonena kuti pakadali pano mwina zaka 5 kapena kupitirira 5 zapitazi, ndikuti mwina zaka 10 zapitazi, mdziko la South Africa anthu akumeneko akhala akupanga mtopola, kupangira anthu opita kumeneko, nati ayi, mukutenga ntchito zathu, iyayi, mubwerere mukakonze makwanu, musakhale mukubwera kuno. So pali nthawi ina imene zimene zinachitika kwambiri, boma linatumiza mabasi sochuluka kwambiri amene anakatenga anthu kumeneko kubwera nawo mdziko muno. Mwina anthu anaona kuti aya, pafunika Kunali kofunikira kutero, koma zitangozizira Amalawinso ochuluka ananyamuka kubwerera. Na pamwanza uone kapena padetsa kuti padutsa mabasi angati Amalawi amene akupita ku South Africa. Not ukangopanga business, ena ife amapita kukapanga business ndikubwera, ukagula zinthu ndikubwera, koma ambiri amanyamuka kuti akupita kukakhala. Kunabwera ma transporters amene amanyamula anthu kandi matraki, machani ama, Makatoni. Amagwiritsa ntchito njira zosiyanasiyana. Anthu oti mwinanso alibe zowayenereza amanyamuka kupitanso mdziko limene la South Africa. So ndi argument ino Africa, so ndi argument ino imene anthu ayamba kuyika kuti akodi ndikofunika kuti boma lidzibwera ndikuthandizira zinthu ngati zimenezi, popeza anthuwa amadziwa chimene akuchita. Akamanyamuka akudziwa kuti kumwe ndikupitaku akukhala ngati sikuli bwinobwino. Utati upite pa maofisi a immigration pano pali kuyankhula pano, ukapeza pali gulu la anthu ku Blantyre, ku Lilongwe, ku Mangochi. Ukapeza kuti kuli gulu la anthu likupanga ma passport, not kuti akupita dziko lina lilonse, akupita dziko la South Africa. Ndiye funso nkumanena, kodi tipitirire kumapanga chonchi? Tipitirire kuyenda chonchi? Mbali ina yankhani ndiyonena kuti kodi chikupangitsa anthu kuti despite mavuto, ukoko kuli mavuto, anthu akumaphedwa, akumamenyedwa, koma anthu akumanenabe kuti ife tipita komweko kumene anthu akuphedwako, ife tipita komweko kumene anthu akumenyedwako, kumudzi kuno kwavuta chani? Ndi chani chimene tikhoza kupanga kuti anthu adzikhalabe kuno kumudzi, asathawire kuno? Chavuta kuno ndi chani? So I think discussion yathu kwambiri ifuna kuti iyende magawo amenewo, komanso anzathu amene timanena kuti a chairman amene ndi anthu aku South Africa mwina atipatse chithunzithunzi kuti kuli kumeneko zimayenda bwanji, komanso mwina akayankhula ndi Amalawi ambiri amapita kumeneko kusankha kukakhala South Africa kusiyana ndi kukhala kuno chifukwa chani? I think ndi nkhani zimene tifuna tiunikire mmawa uno. Chabwino, mwina tioneka, tiyambe ndi Ankwezalamba pa line. Funso lalikulu lofunikira loyambirira ndi limenelo: akasikoyamba kuti Amalawi achitiridwe za mtopola ku South Africa, komanso sikoyamba kuti boma lilowererepo, koma anthu akupitabe. Chikutivuta ndi chani? Ankwezalamba, mwadzuka bwanji? Eya bwana, ndadzuka bwino, kayiwo? Tadzuka bwino. Tikhulupirira kuti mwayitsata nkhani imeneyi. Funso lathu loyambirira ndi limenelo lomwenso Innocent anapanga raise, kuti ngakhale tisanafike poona kuti kaya boma likuthandizira motani, komanso tisanafike koyamba kuona kuti anthu amene wawa kodi tiziyathandizabe, funso lalikulu loyambirira ndi limeneli, kuti anthuwa akumapitabe, akabwera ena amene akumapezeka kuti atembenuka ndi omwewo amene boma linapulumutsa ulendo wina. Nchifukwa chiyani ngakhale ku South Africa kwakhala kuli mavuto otere, Amalawi ambiri akupitirira kupita mdziko limene? Nkhani yayikulu ndiyofuna kutukula umoyo wa wawo Amalawi amene akukhudzidwa mu zimenezi. Cholinga chachikulu nchofuna kutukula umoyo wawo, wa banja lawo, kupeza chochita, chifukwa ngati zikutero zikusonyezeratu kuti umoyo wawo akukanika kuzithandiza pawokha, chifukwa mwina mwayi wa ntchito alibe, malo olima mwina alibe, owathandiza alibe. Ndiye chidule chimakhala chonena kuti ndipeze zoti ndizitukule ndekha. Ndiye njira imodzi kumakhala kuti apite ku South Africa pa zifukwa zingapo. Kuli anthu ena amene adapita kale, amene mwina ali mbali zabwino, akupeza umoyo wabwino, amawuza kuti bwerani mbali yakuno, ndikuthandizani, bola mungofika kuno, chilichonse chiliko, ntchito ndakupezerani kale, amatero. Iwo amene anapitako kale akudziwa kale ndondomeko za ku South Africa mmene zimakhalira. Kuli nkhani za chinyengo, chifukwa tsiku lililonse, si nkhani ya xenophobia yokhayo, nthawi ina iliyonse imene Amalawi amakhala kumene kapena amayiko akumeneko amakhala kumene, amakhala pa chiopsezo choti akhoza kubwenzedwa, kumabwerera kuno kwawo. Ndiye kumakhala kuti akudziwa masitayilo onse amene zinthu zimakhalira ku South Africa ko, ndipo amadziwa pamene analakwisa kuti uja ndikananyemera ndalama mwakuti mwakuti, lero sakanandithamangisa kapena sindikanagwidwa nawo. Ndiye nditapita pano ndikachitano zinthu motani, mosamala. So chachikulu chimakhala kuti abwerere akapititse pamene anasiyira paja. Chachitatu nchonena kuti mwa malamulo tikapita, anthu akapita ku South Africa, akadusa movomerezeka, amapasidwa zipepala zokhala masiku kan 30. Takhala tikukakamiza kuti mwina atikwezerepo. Anzathu amaiko ena amapasidwa masiku 90. So masiku 30 aja ndikuti umakhala kuti ndiwovomerezeka kuti utha kukhala, ndikuti utha kupanga masitayilo 2 minutes ka kupeza zimapepala zokhalira kumeneko, kenako nkuyamba kukhala mokhazikika. Ndiye pali chikhulupiriro choti ambiri amafuna akabwera kuno angochongesa mapasipoti kuti atuluka, kenako ionetsenso kuti yabwerera, ndi akhale ngati ma normal citizens. Unfortunately, chifukwa cha mavuto ena, amapezekabe kuti adusa masiku 30 aja, ayambano kukhala ngati ma illegal mmene zikukhalira. So tikayang'ana vuto lalikulu loti chimene akupitira nchinatu kunoko tikulephera kuwapasa kuthekera kuti azitukule umoyo wawo. Ndiye akaona ku South Africa mimwayi ndi yambirimbiri kusiyana ndi imene ili kuno, chifukwa chake amapezeka kuti abwerera ku South Africa kapena akunyamukanso imene akunenera mphongolo kuti tikunena pano mabasi kandi 150 ali munjira. Koma kuti mpite pamwanza mukapezanso mabasi enanso, anthu akwerakweranso mmene akubwereranso ku South Africa komweko. So ndi nkhani yoti ikufunika ndithu kuiunika mwamvemvemve, makamaka chigawo chakuno kumwera kwa Africa. Atsogoleri athu atisogolere. Tidayankhulapo kandi dzulo kuti tikupempha kuti msonkhano wa mapresident a SADC akumane, aunike mavuto a mu region ino. Anzathu pa Rwanda amene amba kukonza mapulogalamu oti kusakhalenso mapasipoti, mavisa ndi zina zoterozo, ife tikumenyedwa chifukwa choti tili mdziko la eni yake, akuti mosasatira ndondomeko. Kodi nzotani zimene tingachite kuti tionetsetse kuti tikukhala mofulu, mosaopa, chifukwa choti ndife nzika za mbadwa za mu Africa muno, komanso amene tinapezeka kuti tili m'mayiko a eni yake mwina pa zifukwa zosiyanasiyana? Koma Ankwezalamba, mwina kungowonjezera pa zomwe mwanena, mbali imodzi ndi nkhani imeneyi ya zamapepala, kuti mwina Amalawi akapita umene kuja amapita ndi zikalata, kenako akakhalitsa zimapezeka kuti akukhala mosavomerezeka. Koma chachikuluso china chimene mwina munachifotokoza, chimenenso mwina anthu ku South Africa akhala akukamba, nchionera kuti akufuna alendo abwerere m'mayiko mwakwawo, ngati kuli kupanga chuma akapangire m'mayiko akwawo. Ifeyo ngati ku Malawi kuno, tinene kuti palibe njira zina zoti anthu amene amanyamuka ndi kukasaka, kaya pa Chingerezi timati ma greener pasture, mdziko la South Africa, athe kumachita zimenezozo ku Malawi kuno? Zikutivuta bwanji? Chifukwa kungochoka kupita kudziko lina ndi solution imodzi, komano ku Malawi kuno nafenso kulibe njira zina zopangitsa kuti anthu amenewa azikhala asanayambe maulendo amenewa? Njira ndi zambiri, chabe kuti ma opportunity kanchichewa tingena kuti mwayi imabwera mosiyanasiyana. Ambiri ayo ena ali ndi mapepala, ena sukulu idavuta, ndiye amagwira tintchito tonena kuti mwina mwake tam'manyumbamu, tikakusegula timashopu ndi zina toteroto, tomwe kunoko mwina timakhala tovuta kuti upeze mpamba kandi manife amene maedefuwa ndovutirapo kuti upeze, chifukwa mwina pa zifukwa zina ngati ziphuphu ndi zina zoterozo, imakhala kuti ngati ulibe m'bale wako kusogoloku, kaya wandale kaya wachani, mwayi wa ntchito sungaupeze. Ulibe ma connection, ndi mwayi wa business ka ntchito sungaupeze, kaya uyambe ma business amene ndize zoti kumapezeka ena kuti momunonso amavutisidwa ngati ma foreigners kufuna kudyedwa ndalama ndi adindo kandi aimwalaya ndi ena otero. So mwayiwo ulipo, koma umapezeka mwina kwa anthu ochepa. Zikusiyana ndi South Africa, chuma chake nchachikulu kwambiri kunena kuti zinazi nzovuta kuti mwina azipange polisi kapena aziziona kuti zikukhala bwanji. Pamenepo pamene Amalawi amapezapo mwayi, kaya otcha chimanga, kaya ochapa magalimoto, kaya ogulitsa tinthu mmakona, mma street, m'misewu ndi mwina moteromo, zimene kunoko ambiri zimakhala zotani, zowavutirapo. So mwayiwo ndiotheka, koma chimene tikuyenera kukumbukira nchonena kuti dziko linafika ponena kuti timadalirana wina ndi mnzake. Sizingatheke kunena kuti dziko palokha lizichita chilichonse mdziko mwake mokhamokhamo, chifukwa zomwe zakugulitsa m'misewu zochokera ku South Africa. Iwo a Shoprite ngakhale adatuluka muno, anafalisa katundu wawo m'Malawi munomo. Makatundu ambiri amene timagwiritsa ntchito muno muna ndochokera ku South Africa ndi maiko ena. Ndiye zothekeranso kunena kuti ngati kuno tikugula chinthu pa mtengo wa 20,000 kwa chachokera ku South Africa, kodi ntakachitenga ku South Africa komweko ndichigulanso pa 20,000, timakapeza kuti muna chili pa 5 or 10,000 kwa. Pamene pamalowa mtima wa business kuti a ningochisatira komweko, ngachigulire komweko, mdzabwere nacho kuno. Wapita ukapanga business kumene kudzi, wapeza mwayi. Ah, kodi iwe sumatha kukonza galimoto? Eh, tandikonzere. Wakonza. Ah, ndimafuna anyamata azikonza magalimoto, akhala apo. Ndiye pamene pamapezeka kuti malo mobwerera masiku 30 aja akatha, amapeza mwayi wa ntchito kapena zochita zina kuwonjezera mpamba umene amafuna kukhala nawo uja. Izozo zimabweretsa mavuto ena kutsogolo, koma nkhani yayikulu imakhala kuti koyambirira amafuna azitukule umoyo wake, athandize mabanja ake ndi iyeyo kapenanso dziko lakwacho. Pamene akuteropo, tikamalowesa katundu choka ku South Africa, bomaso limapindulamo kudzera misonkho ndi zina zoterozo. Ndiye kuti ndi nkhani yonena kuti ndi dzira ndi nkhuku, kuti udi zikuyenera kuyenda bwanji, zinthu zoyendera pa chinzake. So sitingangoneneratu kuti tiye tizipangiratu zinthu zathu m'Malawi momuno, chifukwa chonena kuti mwayi woti tikhale ndi kuthekera kuti wina aliyense azizichitira zinthu payekha kulibe, umayendera kwa anthu ochepa. Chifukwa chake anthu akumaona kuti kuli bwino tituluke maiko awo, tipite maiko akunja pafupi pamene pa South Africa, ena ali ku Zimbabwe, koma chifukwa kulibeko zothamangitsana mwina sitikukoka, koma ali ku South Africa chifukwa chonena kuti kunoko mimwayi ndiyoperewera yoti athe kuzitukula umoyo wawo. Chabwino, ndisanabwere ndi funso ina, Innocent, tikupita ku South Africa kumaka wotcha chimanga, kumakatsuka magalimoto. Tikamva kuchokera kwa Mkwezalamba, fotokoza ndithu kuti pena umakhala kuti munthu umapita komwe mwayi uliko. Komano mwina ngati dziko zimenezinso zikupereka chithunzithunzi chotani? Takanika kupanga mwayi woti anthu opanda mapepala adzitha kukhala ndi kenakake kowapatsa ndalama mdziko muno? Tinene kuti tili ndi vuto kumalawi kuno, vuto lokhudza employment. I think nkhani ya ntchito komanso kufanana kwa mwayi umene umaperekedwa kwa anthu, I think pamenepo pali nkhani. Tinayesapo ma initiative osiyanasiyana, koma ma initiative amene ndimaona ngati kuti amakanika kugwira bwino ntchito. Tinayesapo mwina ngongole za chinyamata, NEEF, tinayesapo kayati YEDF na Youth Development Fund, tayesayesa zinthu zonse zija, komano kuti muone anthu amene amapindula mu zinthu zimene zija kuti athandize kutukula miyoyo yawo, amakhala anthu ochepa. Limeneyo ndi vuto limene tili nalo kumalawi kunoko. Nawo mwina tibwere ku nkhani yokhudzana ndi ntchito, kuti munthu akumalola kuti adzikawotcha chimanga ku South Africa kapena akakhale pa car wash ku South Africa. Kuti uone kunoko, pena kuli nkhani yonena kuti anthu ambiri sali pa ntchito. Kuti uyang'ane, mwina ma university athu akupanga graduate anthu ochuluka bwanji pachaka? You find kuti mwina MUBAS yokha mwina ipanga close to 500 or mwinanso 1000. Upite ku University of Malawi, upite ku LUANAR, uwona zimenezo. Teti tipite kuma private universities. Now muyang'ane pa job market. Kodi pa job market pali anthu amene akhoza ku job market yathu ikhoza kupanga kutenga absorb anthu onse amene akupanga graduate? Muona kuti ayi. Chabwino, tichoke, tisiye anthu amadigiri, anthu amadiploma ali pangati? Anthu amene ali ndi ma MSc ndi angati? So you find kuti mwina ntchito zimene anthu amene adzigwira, anthu mwina amene sanapondepo mkalasi, anthu amene sanatani, padakali pano akugwiranso ntchito zimenezo akukhala anthu amene mwina anapitako ku sukulu, chifukwa kuti ntchito zakwinapo, formal job sector ikuoneka ngati kuti so yavuta, so anthuso apitanso ku informal kuja. So mukhoza kuona kuti pali chipwirikiti kwambiri, makamaka pa nkhani yokanganirana mwayi kunoko ku Malawi. So pali chikhulupiriro chonena kuti amene amapeza mwayi kuno ku Malawi ndi anthu amene mwina ali connected ndi anthu ena. Akakhala connected ndi anthu ena, apeza mwayi wa ntchito, azigwira ntchito zimene zazipita, zawo ziziyenda bwino. Anthu amene sali connected amayesa aphupha, atani, atani, atere, iya, mukalembese mayina kwa DC, mupange zakuti ngongole zikupezani, mulembe ma business plan, apanga zonse zija koma sizikutheka. So tilinso ndi vuto ifeyo ngati dziko. Sitinapange ndondomeko zabwino zolembera ntchito achinyamata, sitinapange ndondomeko zabwino zopereka data. danga kwa achinyamata kuti akhoza kupanga mabizinesi, osakhala achinyamata okha. Tingonena kuti Amalawi onse, palibe ndondomeko zabwino zimene zimapereka mwayi ofanana. Ngati tikukamba za ngongole zija, ngongole zija ndizovuta, ngongole za boma zija. Komanso mwina tisiye ngongole za bomazo, tipite ngongole za m'mabanki. Kuti munthu atengenso ngongole ku banki kuti apange invest, ayambe business, ndizovutanso zokhazokha. So akapita South Africa amapeza ntchito zimene ziyazo zilipo, anthu aine akakumene koko mwina alibe nazo ntchito kwenikweni. Komanso kuti uone ndalama ya ku South Africa, munthu amene mwina akulandira 1000 rands, akayipanga convert, akayitembenuza kukhala Amalawi kwacha, imakhala ndalama yambiri. Akumakwanitsa kupita kumene kuja kuno nkuyamba kumanga nyumba. Munthu amene kunoko mwina akugwira ntchito yooneka ngati yabwino, ntchito yapamwamba, akukanika kupanga zimene zija. So pali pakuyenera pakhale balance. Zotsatira zake no ndizi zonena kuti chifukwa choti mwina boma lakanika kupanga zinthu bwinobwino, kuti anthu akhale osamalirika, anthu achapita uko akumana ndi vuto, boma ano limatenga ndalama so kuzichotsa kuno kuzipititsa kumene kuja, zimene mwina zinakakhala ndalama zokonzera situation imene tili nayo mdziko muno. Chabwino, ndikuona apa Yohanes Simon Kumangochi akuti akonzeka ndithu kumeneku kutinso acheze ndi Amalawi pa nkhani imeneyi, kuti dziko lino likuyenera kumatumiza mabasi okatenga anthu, komanso akuimvesesa bwanji anthu nkhani imeneyi. Yohanes Simon, wadzuka bwanji? Mangochi yacha bwanji lero? Yohanes Simon, ukundimva? Ambira kunyamuka kupita ona ngati boma boma likupita ena kuvuka kana ndayimisa kaye kupitawa. Yohane Simon, ndionenso apa pali atolankhaniso athu ku Mzuzuso, kukuoneka kuti akonzeka kumeneku, ndiye mwina ndilowerekaye ku Mzuzu tisanabwerere ku Mangochi. Bernard Muhone, ku Mzuzu kwa chabwanji kumeneku? Atolankhani athu ali pa laini kufunanso kupereka danga kwa Amalawi kuti ayankhulepo pa nkhani yathu ya lero. Ndionenso apa Bernard Muhone ku Mzuzu, ukundimva? Hello, Hello. Bernard Muhone kapena? Ayi, ndikukumva Bradeta. Akauzuka bwanji kumeneko? Ndadzuka bwino ndithu. Ndikupase mpata kuti uyankhulenso Amalawi aku Mzuzu apereke maganizo awo. Chabwino, chamba tutiwe, ine ndi Mpole Yohane Masangazi wani. Chabwino, mapanga business nkhaniyo ndaimvetsetsa ndi ndaitsatira. Ine ndikuona ngati kuti boma sikuyenera kuti zipitirize kutumiza mabasi South Africa, just because anthuwa amapita mmidzimu kwawo and zimene amazipeza kuti sizipindulira dziko, zimapindulira mafamilies awo. Ndiyeno uchene boma litamaononga ndalama kuti zipindulire dziko, kumakhala kuti likula kuti ngati akufuna kuti boma lizilowererapo, azikhala mgwirizano pakati pa makolo awo anthu amene South Africa awo ndi boma kuti aziwapatsa ngati ngongole. Atabwera ngongole ija zikayibweza, koma kuti zizingokhala mothandiza kuba kunapilikale ndi mavuto ochuluka ati timafondo amo zimene zikuonongedwa zikutumiza mabasizo. Unono anthu paona kuti boma lataya nzika zake msenda Malawi. Bana atayi, pali anthu ena amene amatsata ndondomeko zoyenera amapita ku South Africa. Utakuona kuti tikunena pano immigration zonse muli anthu amene akupanga mapasipoti, agulitsa poti, agulitsa nyumba, agulitsa nyumba kuti apeze mapasipoti. Ena akufuna zibwerera, ena pano pali njira ku South Africa. Ndino boma lizilowererapo kuona ngabe ndalama ndizosayenda. Umene mukuona chikwanisa kwambiri jani kuti ngakhale zili choncho ena kubwerera, ena apapo tikunena ali mabasi akupita, ndika mukule fana fana nga Anthu amayi pakuti Ya, kumalawi kuno ndiye mavuto ndi anthu akumaphunzira koma ntchito sakumazipeza, amapanga mabizinesi koma sakumapindula chifukwa cha kupanikizika kumisonkho ndi zina zambiri. Ndi anthu akuona ngati kuli bwino ndingopeza njira yoti ndithawe ku Malawi, mwina nkupeza mtendere kwinako, koma kwina konse mtendere ndi umene ukupezeka. Ndimaona ngati kuti mwina boma litasowetsako zinthu zawo ngati misonkho, wapo mwina ngongole zija azipereka mwa yabwino, mosewelako za MEDEF, zamayang'ane nkhoso kuti ngaranga mapereke mabwinobwino, anthu sanga matawe dziko lawo zimakunja basaka mtendere. Koma mtendere kumalawi kuno uliko, komano akumatisini patafikako pamapiro pake boma likuvutika kuti zitumize matransport azibwerera, ndoti ndalama zimorongedwa zemisonko ya anthu. Chabwino, andithokoza kwambiri. Ndaunyadira. Ndimalize ndi inu. Mtundu. Nkhani imene yazondola. Ine ndikuganiza kuti boma kwa amene ali ku South Africa ndikasana boma lingati polo kuti likutenga ana ake ndikuonera zitumizabe mabasi ndithu. Ndiye mkuona chikupangisa ndi chani kuti tikukamba pamaina acho nchaupita kakhena boma kubwera? Chikuvuta kwambiri ndi kumalawi kuno job creation, kuti anthu zikhala zipeza ntchito ndimene kuvuta. Ngakhale ivi kupangi mabizinesi awa zikuvuta kuno kuzuzu, tipanga kuti makioski mwapezeka akutigwisira ti mashopu iti ati tikuletsa kupereka misonkho, kodi zikuvuta kuti tipanga bwanji business nake, so timatha kumapita South Africa. Ndetira. Lipeze njira yoti ipange, lipeze njira yoti job creation, tingoti job creation, kuti anthu akabwera atipezere mpata kuti akabwera tinaphunzira kale, komano anthu tikusowa ntchito. Tathokoza kwambiri. Kwambiri. Hayi, Benadeta, ndilekeze pamenepo kuno kunzuzu. Zikomo kwambiri, Bernard. Tsiku lopambana. Tionenso apa ku Nkhotakota, Innocent Chunga, ngati uli pa laini, wadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino, Benadeta, kayi ndinonso bwanja yako? Ah, tadzukanso bwino. Tipereke mpatanso kuti timve ku Nkhotakota anthu akuti chani. Ya, zikomo kwambiri. Ndili pa Nkhotakota boma kucheza ndi nzika ziwiri zitatu pa nkhani yomwe tikukambirana mtsiku la lero. Munapoyamba ndikudziweni. Ine ndine Henry Luka, ndimakhala pa Nkhotakota boma pompano. Nkhani mwayimva, ndikoyenera kuti boma lizitumiza mabasi ku South Africa kukatenga anzathu ali mdziko limenelo, malinga limene zinthu zili mdziko la South Africa, kubwera kuno kumalawi? Panopo ndikuyenera chifukwa chakuti zinthuzo zavuta kale, koma ndiona ngati kuti boma liyenera likhale ndi fundo zokhazikika pa vuto limene lilipoli. Bomanso nalo lisinthepo kaganizidwe, chifukwa padakali panopo tikudziwa ena kumeneko akuvutika, komanso ena ndiwoti akupitira pitiranso. Ndiye pamenepo boma likhale ndi fundo zokhazikika kuti zimene zisapitirire, chifukwa zomaononga ndalama zimene zimenera kugwira ntchito zina, chifukwa anthu akumapitabe chifukwa chakuti bomalo lidakalibe fundo zokhazikika kuti anthu akhale ndi chisankho choyenerera. Ndithu, ndithu. Mwina tikudziweninso. Ine ndi Nestor Zakeo. Nkhani yathu mwayimva, maganizo anu ndi otani? Maganizo ndionena kuti choyambira tivomere kuti amene tikuwatengawa ndi abale athu, ndi nzika za dziko lino, kwawo nkonkuno, alibenso kwawo kwina iyayi, kwawo ndi kumalawi kuno. So I think palibe munthu amene angakondwere kuti adzikhala dziko lina kumavutika kumene, kapena kungokondwa kuti adzikhala dziko lina limene kuli ziwawa. Pali zifukwa zimene zimakakamiza anthu kupita kumene koko kuti akakhale mu situation ngati imeneyo. So nkhani ndiyoona yokonza mavuto amene tinawo kuno kumalawi kuno. Ukaona makanema kenaja akoma anthu a South Africa makamba kuti ayi, mupite mukakonze dziko lanu, mene kulire ino kuti tikupita kumene koko dziko lathu zinthu sizikuyenda bwino. So nkhani yayikulu ndiyokonza mavuto amene tili nawo mdziko lino. Tikakonza mavuto, ndiye kuti anthu automatically Azasiya kumapita kumeneko, alibe zozenereza kugwira ntchito, chifukwa munthu lese waphunzira bwinobwino, kumano ntchito sikupezeka mdziko lino, kuyesera kupanga mabizinesi sizikuyenda, misonkho ndi zina zotero. You are left opandanso option ina kumano kupita ku dziko limene ukapeze makobidi, ngakhale mtendere mbali zina zona ngati ukuvutirapo, then kumakhala kuno kumangodya msima, simonso movutikanso kuti uyipeze, chifuna kuti mwina thandizo la zachuma likuvuta. So ndi nkhani inoti tikonze vuto limeneli, automatically zina zonse zidzatha. Koma ngati sitikonza mavuto amene lili nawo, ndekuti tipitabe kukhala ndi ngati zimene zizi. So be left without any option but kumapitabe kukawatenga, chifuna kuti talephera kukonza zinthu zina. So malo moti tileke kukawatenga, ndimaona ngati sifundo yabwino yoleka kukawatengayo, chifuna kuti ngati dziko lalephera kale poyamba. So chifukwa talephera poyambapo, tikuyenera kuti tionetse udindo wathu pokatenga nzika zimene ndi abale athu, ndi za mdziko lino. Sitingasiyire sowena kuti basa siyeni aone kuti achita bwanji komweko, ayi, yona titengepo gawo ngati boma. Ndiko kwambiri, Benadeta. Ndibwezeresenso mwina ku Blantyre kuti mumalizitse kuno. Ndathokoza kwambiri, Innocent. Ndilowere ku Mangochi kumenenso Yohane Simon ali tcheru kufuna kucheza ndi Amalawi ena. Yohane Simon, wadzuka bwa? Okay, chabwino, pano padilira boma la Mangochi ndi mmodzi mwina mwa anthu amene afuna kupereka maganizo awo, adziwokha zina yawo. Zina langa ndine Edgar Kazembe, ambiri amanditi Palembe. Ndikamvesera za mmene zikuchitikira, ndikuona ngati boma sili kuchita bwino, pochonena kuti kumene koko foni ndi dziko la eni, ndife mafoni tikapita kumene koko. Kumano akatumiza basi kupita kukatenga anthu kumene koko, wapezana kuti anthu ena kunoko deira kumachoka kumapita kani kumene koko. Wachidule, malo motumiza basi maononga ndalama za boma mopita kumene koko, angobana mabasi amene akuchoka kunoko kumapita kuti mapita Joburg. Mwina mwake ikhoza kukhala mizi kuti ithandizire ife Malawi pomene kosonera nino kuti kumatha kukhala mbali ina onena kuti boma lawo limatha kutetezani ngati ma foreign, eh, ngati zimene zikuchitika, anthu angu asunga kaye kufikira saa zonena kuti mina kwamasuka bwino bwino, then after mina tikhoza kumatani mayenda mwaufulu ngati mmene timapangira poyamba, chifukwa ife timadira Joburg yomweyo. Maganizo anga ndi amenewo. Mwina ngati ndi anthu akumangochi, Mangochi ndi boma limodzi limene kumakhala kumapita anthu ambiri ku South Africa. Mukuona ngati kuti zomwe zikuita South Africa so anthu akubwera akusamutsidwa ndi boma, mwina mmene akumangochi kumakhalira? Okay, tinanena kuti kuno kumangochi kwambiri tikati tapeza timanena Joburg, ndiye ndi mmene zikuchitikazi, anthu akuno kumangochi kwambiri zimakhala kuti zima zimakhala kuti zayenda. Ndiye kufuna kutithandiza, ngopanga program yonena kuti mwina mwake zimenezi zichepe mphamvu, kutengera kumene akupangira kuti akupangira kumene kwa eni yake, kutengera kuna kuti nafenso tithe kulongosoka mutulizima, chifukwa tikati tadya zochitika zambiri timadalira Joburg, eya. Chabwino, pano ndilinso ndi mkulu winaso wazipeleka dzina lake komanso maganizo anu. Boma lotumiza agalimoto kuti mabasi akatenge anthu amene akhudzika ndi genocide ya South Africa, kuti maganizo anu, muona kuti boma likulondola kapena likulakwitsa? Okay, ayi, ine ndithokozani nawe. Maganizo anga ndakuti boma tumiza mabasi sikulondola, kuti ndalama zake kutumiza akatha kupanga chitolo chake. Maganizo anga ndakuti akanapasa mpata anthu aku South Africa pata kuti amene akuzosache azibwereka tikiti kumabwera kolili bwenza kuti basi yakanyamuka, basi yakanyamuka akatengana akabwera kuna 2 3 days kunyamuka asa kupita kuti mala usungulidwe ung'ono na ndalama ekudimopanga chizo kuti anthuwo anthu apasa mpata azibwera azidoka matekiti ako amene akuziva tomweni kutika azinyamuka yekha kuti akabwera akabwera kuno ezione miji anyamuke eboma ndo. Chabwino, mmene ndimene tinachezera ndi anthu ena kumangochi kuno, tili mkati mo kambira ndi anthu kupeza kuti mabasi kabe nditi akunyamukabe ndithu mabwerabe ku South Africa. Mangochi boma limodzi mwa amene anthu ambiri amapita South Africa, amene patsiku mabasi awiri, atatu amanyamuka, ngakhale zinafadi ali mkatikati choncho, mabasi akunyamukadi ndithu. Ndathokoza kwambiri, Simon. Mwina anthu amene akunyamukawo unapeza mpata wocheza nawo, akumati chani? Koma anthu akamakambirana mongocheza ndi zomwe zikuchitika akamanyamuka choncho? Anthu ena amanena kuti wati amanena kupita pa kukapanga business chabe, kuti mwina akangoda katundu ndikumabwera. Anthu ena akumanena kuti madera amene akupita iwoku sikukuchitika ziwawa, kumeneko kuli safe. Gulu lina la anthu limanena kuti kuli bwino azikavutika South Africa kusiyana ndi mmene akuvutika ku Malawi pano. Ndithu. Chabwino, zikomo kwambiri, tsiku lopambana. Zikomo. Innocent, mmenemo ndi tikukamba pano kuti ena akubwera 150. Tikumva kuti kumangochi, tinena pano, basi ina yanyamuka. Patsiku akuti amanyamuka mwina mabasi awiri. Awiri. Ngati mabasi awiriwo, it's more of 150, so imene ikupita kumeneko amene ndikuti adula tikiti ya basi, koma kuli ena aja limene ati amayenda ndi matransport, matraki ndi mwina ndi motero. Matankala amayenda choncho. So tili ndi vuto lalikulu limene mwina ngati dziko mwina tikuliyang'anira, tikulilekerera. Mwina pena mbali ina nimaona ngati boma limasangalala kuti anthu apita ku Jubeki, akha ngati kuti mwina muno simukhala anthu ambiri olimbirana. We are Kumaganiza exporting choncho. jobs. We are exporting jobs, komano maganizo anga mwina timvanso ochokera kwa Mkwezalamba, koma maganizo anga ndonena kuti ngati tikuona kuti palibe china chimene tingapange, tinazingwa, tikukanika kuwapatsa anthu ntchito, tiye tiphunzireko ku deal ngati ya ku Israel. Deal imene ija inali pakati pa dziko la Israeli ndi dziko la Malawi. Ife tizifuna anthu ogwira ntchito awa, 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 awa. Koma zimene zikuchitika ku South Africa, I think wina aliyense amangodzipitira yekha, amangonyamuka kupita. Kwabwera mafunso onena kuti kodi anthu amene akapita, boma limapindula chani, kapena dziko limapindula chani, kuti in return boma lizipezeka lizipanga panic mwina anthu aja akakhala akumana ndi mavuto? Mwina panakakhala ndondomeko zabwino zonena kuti boma lija, boma la Malawi ndi boma la South Africa agwirizane kunena kuti mwina ife tizifuna anthu ogwira ntchito ma areas awa, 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 kapena kumeneko azipanga list kuti pakadali pano pakuti, pakuti, pakuti akufuna anthu awawa, titumizeni Amalawi motere. Anthu aja akamatumizidwa azikhala kuti zinthu zambiri apangiratu, ma work permit, zowalola kukhala kumene kuja. Koma chimene chimachitika, aliyense amangonyamuka yekha. Anyamuka kuti mwina akapanga business, amudindira kuti mukhala 30 days, kenako 30 days muzibwerera kumudzi. 30 days ikakwana, alowerera, apita. So pali nkhani ndithu yayikulu apa imene I think pali mbali zingapo zimene zikuyenera zikhale ndi interest. Boma likhale ndi interest, unenera kuti likonze kumudzi kuno, anthu adzikhala, adzigwira ntchito konkuno. Ngati akanika kukonza kumudzi kuno, akonze tsopano ubale wabwino pakati pa boma la Malawi ndi boma la South Africa, kunena kuti anthu akanyamuka kuno kupita ku South Africa, padzikhala ndondomeko zimene maboma awiriwa mwina akambirana, ayankhulana, akudziwa kuti wakuti amagwira ntchito kwa mzungu wakuti, wakuti amagwira kwa mzungu wakuti. In case of china chake chachitika, boma should be able to follow. Otherwise pali chipwirikiti chimene mwina mavuto awawa asatithera. Anthu akupitawa, kodi tikumapanga check motani? How sure are we kuti komwe akupita kwakakhala safe? We are letting them go, 2 weeks later we should send mabasi so kuti anthu aja abwerere. Those are the things. Padakali pano pa boma likupanga chani pa ground pa anthu amene afuna kupita ku South Africa? Ankwezalamba, mwamva ndithu Amalawi ena akambapo. Tikukamba, tikunena pano, mabasi ena anyamuka ku Mangochi akupita ku South Africa. Munafotokoza ndithu kuti anthu akukasaka mwayi kumeneko, koma ndi mmene zikuchitikira pakadali pano, mwina funso linanso limene sindinakufunseni lomwe mukhale mukuyankha, koma choyambirira ndemanga zanu pa zomwe tamva pompano kuchokera kwa Malawi komanso zomwe tikumva kuchokera ku Mangochi posachedwa pompa, mwina mungayikirepo ndemanga yotani? Pakati pa mayiko sikuzatha ndipo sikungayime. Moyo kuyenera kupitilira. Olo tikuti ku Russia, ku Israel akumenyanako, anthu akulowa daily, akutulukanso daily. Zimene zikuchitika ku South Africa, Kuyipa kwake nkonena kuti zikuchitika ngati zauchifwamba, mwazizizi, ambush, chifukwa zimakhala za ambush. Bwana anga, achimwene anga akukamba za udindo wa boma. Inde, udindo wa boma ukanaoneka akanakhala kuti programu iyi akupanga ndi aboma. Mwachitsanzo, kunena kuti akutulusa anthu ndi aboma, amatulusa inde, South African government. Komabe apapa zikupangidwa mwawo chifwamba, chifukwa kuti akupanga ndi magulu a anthu amene atenga malamulo m'manja mwawo ndi kumazunza Amalawi kapena anthu obwera. Ndiye zikumakhala kuti ukamayenda sukumadziwa kuti kodero chichitikira ndani kapena chifikira ndani. Ndiye nchifukwa chake mwapezeka kuti angoagwira mwazizizi kapena apanga chipongwe, amayenda pansewu, amapita ku ofesi, akumana nazo, zaonekera. Palibe amene akumadziwa kuti lero ndifeyo. Chabwino, pena amalengeza wiki yamawa tili kwakuti, desperate, wiki yamawa tili kwakuti, koma zambiri chifukwa choti akuchita ni ma savage oti sakusatira ndondomeko yeniyeni, kungokuona kuti ndimamfuna uyu ndi Malawi, akupanga chipongwe. Ndiye pa number one nkonena kuti kodi Amalawi azipitabe, asamapite? Pa nkhani ya chitetezo tikunena kuti anakayenera kuyima kaye kuti tione situation ibwerere m'malo mwake. Koma pa nkhani ya maufulu, ali ndi ufulu opita, chifukwa ena afunsa kuti boma silimapindulapo. Ilolo ndi bodza la mkunkhuniza. Choyambirira, boma limapindula munthu akapanga apply passport. Passport ikatuluka, boma amakalipira ndalama, kandi 50,000, kandi 180, boma lalandirapo ndalama. Akulandira ndalama passport yachani? Palena akupita ku India kukalandira thandizo la mankhwala, izo ndi nkhani zina. Koma ambiri amene akupanga mapassport lero kuti mpite ku Blantyre, Lilongwe, Mzuzu ku immigration, akufuna apite ku South Africa, ndi boma limathamanga kuwapasa mapassport ndi ndalama zimenezi. Akapita ku South Africa, akamatumiza katundu, kandi mabigiri, kandi mawachani, zikamalowa mmatamu malata, ena akugula, kumanga nyumba, ena akupanga mabizinesi osiyanasiyana, timadulanso misonkho a MRA, ndalama zimenezi zikupindulanso. So choyambirira, chifukwa cha kuyenda kwa maiko, tikupindula ngati dziko chifukwa cha anthu amene akupita kumeneko. Chikulakwika ndi zimene zitonena kuti anthu atenga malamulo m'manja mwawo. Paja ndinanena kuti maboma, president athu machigawo cha ku Southern Africa akanachita machawo kutithandiza kuti apange ndondomeko kuti kodi tichepese bwanji regular migration, chifukwa pali mayendedwe awiri, ovomerezeka ndi osavomerezeka. Ovomerezeka awa ndionena kuti ndi awa akunyamuka m'mabasiwa, chifukwa chimene ali nacho, ali ndi mapepala onse. Akafika pa boda, ngati akupita ku ntchito, mmayenera mulandire kalata ya kumene akulembani ntchito ku South Africa, mmapita ku polisi kukalembetsa clearance certificate, mumakhala ndi ma documents oyenera ndithu. Ndipo aliko Amalawi amene akukhala mokhazikika. Chimodzimodzinso awanyamukawa, akakapanga clear pa boda, apasidwa 30 days oyambira, ndikuti ndi afulu. Koma vuto ndikunena kuti amene akupanga zimenezi ndi ma savage, siwoti akuyang'ananso kuti passport yako ikhale valid, uli ndi ma documents. Akupangabe chonena kuti ngati uli wakunja, ndizichamanena ena kuti ati ukakonze dziko la kwanu, ndi akumapangabe chipongwe, akuamenya pamene pali risk. So risk imene ndipene kuti Ndimafuna imayenera kuichita note, yes. Ndimafuna ndinene kuti panopa tikudziwiratu kuti ku South Africa kwavuta, ndiye tikuona ena mabasi anyamuka. Munafotokoza apapa ndithu kuti mwina anthu ena akanayima kaye kuti situation ipange normalize, koma ngakhale tinena pano ena akunyamukabe. Ndiye boma likulondola kuti lidzitumizabe mabasi kumapita ku South Africa kapulumutsa anthu amenewa, pamene akamapita kumenekoko they know of, inde sitikukana mavuto alipo, anthu akukasaka mchere, komanso akudziwa za mavuto kapena kuti chiopsezo chomwe chili kumeneko, koma akusankha kupita. Ndiye boma lipitilirebe kumapita kumakapulumutsa anthu amenewa? Answer ndi eya ndi ayi. Eya, chifukwa ndi udindo wa boma kuteteza nzika zake dziko lapansi lililonse kumene angakhale ngati kwabwera chipsinjo, chifukwa chitetezo, ngati kwabwera chipsinjo dziko limene lilikolo, chitetezo choyamba limapereka kwa nzika zake, kenako anthu obwera. Ndiye pamene inu mulipo ngati Amalawi, Amalawi anakumana ndi mavuto, ndi udindo wa boma kuwateteza Amalawi. Chimene chimalapira number 2 nchonena kuti chifukwa cha chonena kuti ayi, ndi pamene tinena kuti kodi anthu analowa motani, chifukwa pali anthu ena analowa mosatira ndondomeko, pali ena sanalowa mosatira ndondomeko. Vuto lina limene tinalo ku Malawi kuno ndikonena kuti anthu tikuwatumiza m'ma embassy wa sadziwa udindo wawo weniweni, kaya amadziwa, kaya amachitira dala, chifukwa Chifukwa udindo wa maofesi athu aukazembe amene tikuyika m'maiko ena amafunika kuti azitenga udindo wa nzika zake zimene zili dziko limene lolo. Mwachitsanzo, apo ofesi yathu ya ukazembe ya ku South Africa imene ikukhala mdziko la South Africa ikuyenera kukhala patsogolo poteteza adindo Amalawi amene ali mdziko limene lolo. Ndiye palinso kuthekera konena kuti pali Amalawi amene amakhala ku South Africa alibe mapepala. Kodi pali ndondomeko yanji yoti boma limachita? Chifukwa kuma embassy kumakhala immigration, udindo wawo ndi otani? Kumakhala achitetezo, apolisi, kumakhala a labour, kumakhala atani. Ngati munthu wapezeka mu South Africa, amapita business, wapeza mwayi wa ntchito, kuti abwerere kumalawi azayambenso process ndi mavuto lapina kuno zimvuta. Kodi pali ndondomeko yanji kuti akhoza kupita ku embassy ya ku Malawi ku Pretoria ndikukapempha ma process, ndikumpasa makalata kuno, ndikugwirizana ndi boma la South Africa nkumulola munthu kumpasa mapepala okhazikika mu South Africa? Chimene chimene chimavuta ndi chani? Chifukwa ambiri amene amapita ku embassy amabisala, safuna kuchita communicate ndi nzika zawo olo akakumana ndi mavuto amene. Chifukwa chake maliro, mwachitsanzo, amasonkherana Amalawi. Aboma, embassy ya South Africa imakana, ya Malawi imatiya kuti tizipanga wina aliyense, tiononga ndalama za dziko za boma, chifukwa choti alibe udindo wa nzika zake. Inu mmaona anzathu aku America ka ku Britain, kukachitika chisokonezo ku Malawi kuno kumakwera ndege kuzanyamula nzika zake. Sikuti zinatumiza ndiwowo, ndi udindo wawo wofuna kuteteza nzika zawo kwina kuli. So apapa boma lipenda kukakamizidwa kutumiza mabasi kukatenga Amalawi. Koma chachiwiri ndicha ndikukakamiza unena kuti anthu a mapresident athu akanakumana, chifukwa kuthamangisa kukatenga mabasi kufuna kuti mchitidwe umene upitirire, ndikuwathandiza kuti mchitidwe upitirire, chifukwa zimene amafuna ndi zimenezo. Boma la Ghana latumiza anthu awo, latenga anthu awo, labwera nawo kwawo. Akusangalala ndi ankhizi aku South Africa, kunyadira kuti zatheka, asala Malawi, asala ma Burundi, asala machani, akuthamangisa. Ndekuti ngati maiko athu akuthamangira kumapanga zimenezi, akuvomeza kuti mchitidwe utani, upitirire. Koma kunali kuwauza kuti ife anthu athu sitikuwatenga, Malawi nayo asavulale kumeneko, akavulala is a responsibility. Lero timamvera anthu aku Ghana akuti akupanga document. Akwezalamba, 30 seconds, aha, changu. Yeah, alesi amene aononga katundu ayipiridwa. Boma la South Africa liyimbidwa mlandu ndi boma la Ghana chifukwa cha chipongwe chimene achitachi. So izozo zonena kuti atsogoleri athu akanadzuka nkuona kuti achitepo kanthu, ateteze nzika za maiko awo, tikhale ndi ufulu oyenderana komanso titetezedwe maufulu athu munjira zosiyanasiyana za malonda ndi zotukula moyo wathu. Ndathokoza kwambiri. Innocent, umalize motani? Ndinene kuti zikuoneka kuti nkhani iyi ndi yayikulu. Pali zina zimene afotokoza Mkwezalamba kuti even embassy ya Malawi ku South Africa sithandiza Malawi chifukwa imakhala overwhelmed. Imanena kuti maliro sewa sitikwanitsa, iyayi, zimuzisonkherana nokha. Pamenepo apa pakuoneka kuti ku South Africa kuti tinako ntchito yayikulu ngati dziko, tilongosole kuchokera mbali yakuno komanso dziko la Malawi lilongosolenso mbali inayo ya ku South Africa. So ndi nkhani imene mwina timayilekerera kwambiri, sitimafuna kumayikambakamba, koma tiye tiyambe kuyikamba, tikonze zinthu, tipange regularize mwina manyamukidwe a Malawi kuchoka kuno kupita ku South Africa, pakhale ubale wabwino wa dziko lino ndi dziko la Malawi, mwina izi zikhoza kuchepa. Chabwino, ndithokoze kwambiri. Nkhani ndi imene tikonze zinthu kuno ku Malawi, komanso ngati pali kuyenda ukasaka mwayi ku mayiko ena, zizichitika motsata malamulo. Ndithokoze Innocent Mphongolo mu studio muno, Robert Mkwezalamba pa laini, komanso atolankhani athu amene tinali nawo ku Nkhotakota, ku Mzuzu ndi ku Mangochi, Yohane Simon, Innocent Chunga komanso Bernard Mohone. Osayiwalanso pa makina Chisomo Khaso amene anaonetsetsa kuti zonsezi zitheke. Ine ndi Benadeta Chiwandamiya. Ndithokoze Amalawi onse amene apereka maganizo komanso inu amene mmatitsatira.